3, 2, 1, 0 Gialla Challenge No, non puoi me la cesti Scusa, non c'è cosa Sì, sì Elettrica Grandine Lentina Lettina Credita Estetista Resta La macchinetta Reddito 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 Reti Retina Reddito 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 Mabuina Mabuina Pane Palen Mane Menez Edoardo Mabuina Squadra Mabuina Albero Ipe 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 Il treno Il treno Libro Ib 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 In Im Imbranato Impegno Iprevisto Im Impeno Che cazzo vuol dire Im Inverno Quasi Im Allora Impe Impe Ano Impe Impano Che significa Impe Impeto Impeto Impero Ah L'hai detto ragione capito Borbone Borbotto Il borbotto Cazzo è il borbotto Si possono dire le parolacce Non è la parolacce Non è la parolacce Non è la parolacce Fuoco Fanquo E' parolacce no? Fa Fuo Fuo Fuoro Fuoro Fuomo Fuo Fuomo Fuoco Fuco Fu Fico mocno Fujito Furò Furia Furito AHAH Fungo Fungo Forno Pono Porro Caldo Filetto Mari Mari Paripesi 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 BALLI BALLI CULIBALI BALI BALIBEDE Ma quali... E no Dici qualche altra cosa FALLA BARBIERE BARBIERE PORNO PORNO BOLLO pollo campaba k kappa campana capiva incenso gesso gelatina albergo alimento albero vetro vento tovaglia bobby belli ma carletto, carretto, camioni, appolli, capone, capapone ma non capisco di farlo adesso, cambiamone, palestra, palestra, parete, balestra, balestra, panete, a tutti